Klasik, ja pozdravljam na Ednjom Čundri, aj tu spomenka, ktorá sa vreči, to je už tady plány, ale ta spomenka sa ale odpustala. Keď sme mali 17, niektorí máte, niektorí nie, ale... No tak počkaj! Sorry, I'm too late, I'm too late.
Thank you.
istruty, kvarta na zlíko krátí, soče nové firmy, tu a pár. Tu a pár, krejová naše kovy, volá je všetký kovy, tak nehrozí na to. Tu a pár, keď za tebe viacovi, tak naplníme zlovy. Zvláku, dokud činil pětávů, trápí vám kolísavý tlak. Výrobné linky vlasy, pětu kdá záďam spasí, co ti však verně to má pohled. Všetci maniaci, ktorí ste sem dneska prišli, vidím ten zápal tých ľuďov. Ako sa tešíte na kapelu Alkyon? Skvelé, toto nás vždycky teší. A preto sa budeme dúfať, že posúvať stále ďalej a ďalej, aby sme tento sitňa náš festík posúvali stále vyššie a vyššie. Thank you.
ale je tu ještě další program. Takže bavte se od kapelky Sitňan, samozřejmě. Jedeme na Toska. Jsou tu nějaké dívčata. Ruky hore! Dobré, je jich tu dost. A vidíte tam nějaký chlapců, kteří se dívčatama hlásí. Dobré, to je OK. Takže, držetí, je to krásky, kteří dneska sem přišli na této pesně, dnešní koncert. Takže, tato pesnička. Pomaly, já jsem to, se Sitňan.